Эҕэрдэ эдэр саас илдьитэ, эстэпиэтэ күнүм чаҕыла, эҕэрдэ көлүөнэ түмсүүтэ, эстэпиэтэ ырам кыната. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар 1956 сылтан ыытыллар култуура уонна успуорт эстэпиэтэтэ дьоҥҥо үөрүүнү, дуоһуйууну, бэйэ кыаҕын уонна талаанын көрдөрөрүгэр модун тирэх буолан үгүс дьон махталын ылла. Бүгүн биһиги иккис Наахара нэһилиэгэр эстэпиэтэ остуоруйатын быыһын сэгэтэн астына ахтабыт. 1956 сыл сэтинньи 10 күнэ. Бу күн иккис Наахара нэһилиэгин Каганович аатынан холкуос кэллэктиибэ иккис бөлөххө эстэпиэтэ былааҕын аан маҥнай күөрэтэн Бөкөҕө тиийбиттэр. Кулууп дьиэтин салайааччыта баянист Петров Николай Федорович биир бастакынан эстэпиэтэ көҕүлээччитинэн, салайааччытынан биллэр. Маҥнайгы эстэпиэтэҕэ отуттан тахса киһи кыттарын уонна кэнсиэр 25 нүөмэртэн итэҕэһэ суох буолуохтаах диэн ирдээбиттэр. Солист Гаврил Григорьев былааттаах үҥкүү, ыргыны быспата драматтан быһа тардыы эр дьон ансаамбыла 5 баалынан сыаналаммыт. Мария Семеновна Федотова маҥнайгы культура эстафетатын кыттыылааҕа. Кини олоҕор саамай күндү мала балалайка буолар. Эдэр эрдэҕиттэн балалайкаҕа оонньуур. Культура уонна успуорт эстэпиэтэтигэр Платонов Валерий Гаврильевич салайбыт норуодунай инструменнар ансаамбылларын кыттыылааҕа. Сэрии сылын оҕото, үлэ бэтэрээнэ Мария Семеновна ол кэмнэри бу курдук астына ахтар. Ол саҕана дьэ эстэпиэтэ саҕаланан киирэн барбыта. Онно дьэ сылдьаҕыт эдэр ыччаттар диэн буолбута. Ол саҕанааҕы ыччаттар наһаа бэрээдэктээх, Көссүө-сэмэй кэллэктиип этилэр, киэһэ аайы кулуупка дьэ биһи бэлэмнэнэ кэлии да кэлии, ким да кэлбэт буолбат бары дьэ көх-нэм, кыайан сатаан да ыллаабат курдук буоларбыт дьэ бары көмөлөөн ыллаан-туойан, хоһоо ким хоһоон этэр, ким чабырҕах, ким үҥкүүлүүр, ыллыыр дьэ бэлэмнэммиппит. Ол сылдьан дьэ эстипэтэ барар буоллубут, Бураматтан Бүтэйдээххэ барар буоллубут. Ол саҕана массыына эҥин суох, сыарҕа атынан бардыбыт. Бу ахсынньы дуу, тохсунньу дуу этэ, тымныы да тымныы. Оччотооҕу ыччат тоҕо таҥаһа-саба биллэр буолла дии билиҥҥи курдук буолта. Тоҥобут дьэ, сирэйбит да тоҥор, илиибит да тоҥор, атахпыт да тоҥор. Сыарҕа түһэн кэннилэриттэн дьэ сүүрэ-сүүрэ сыарҕаҕа олоробут да син биир өр барбаппыт, син биир чоҥочу курдук тоҥон иһэбит. Чоҕурдук айаннаан дьэ ыраах дойдуга Бүтэйдээххэ тиийбиппит. Онно тиийэн дьэ Таҥара былыргы таҥара дьиэтин көрдөрбүттэрэ, киэһэ-киэһэ кэнсиэр буолбута. Аны түүннэри төннө буоллахпыт дии, дьэ накаас. Ыарахан айан этэ. Ону олох санаабыттан түһэрбэппин. Өрүү балабаайканан ыллыыбыт, балабаайкаҕа үҥкүүлүүбүт этэ. Ол сылдьан хайта эрэ ол балабаайкаҕа Көҕүйэн үөрэнэн хаалбытым, урут тыаһатар этим, ырыаҕа, үҥкүүнү барытын балалайканан ыытар этибит. Кулуупка да буоллун, оскуолаҕа да буоллун. Музыка диэн суох буоллаа дии. Оттон Христофор Максимов оһоҕоно дьэ саамай күннээх дьэ бириэмэтэ кэлэн ыллыыр этэ. Дьэ Христофор Максимов ырыаларын дьэ биһи устан ылбаппыт дуо? Аара баран иһэн ыллыыбыт, Оскуолаҕа кэлэн иһэн ыллыыбыт дьэ, наһаа үчүгэй ол саҕана наар Христофор Максимов ырыаларын ыллыыр этибит. Ол курдук чэ мин оҕо эдэр сааһым оҕолдук ааспыта. Олорго оттон кыдьыы оҕо буолла дии, Лонгитова Татьяна баар этэ, салайааччы, кулууп сэбиэдиссэйдэрэ Федор Лебедева Дора, Лебедева Өстүүнньэ, Попова Миланья, Соловьева Ирина, Ирина Кузьминична баар этилэр, Егор Попов, Состоков Кола. Шестаков Николай диэн эмиэ баар этэ, Дэлиһиэй Оппуонньата баар этэ, Боппуоп Оппуонньа чоҕурдук элбэхтэр этэ. Ол улахан салайааччыларбыт. Онтон кэнники бу хочоҕо киирэн олохсуйан олордохпутуна дьэ Валерий дьэ балалайкаҕа оонньоон элбэх эбиккит диэн дьэ түмэн кулуупка түмэн элбэх этибит, уонча этибит. Олортон дьэ ол бу икки-үс эрэ хааллыбыт тухары эбиэтэ бүттүлэр. Бартын Валерий ону балабайкабытын тэннээн иҥиннээн дьэ балабайкаҕа, байааҥҥа уонна өссө туохха эрэ бары бииргэ үөрэтэн толоро сылдьыбыппыт. Нэһилиэктэри да кэрийбиппит, куоракка да киирэ сылдьыбыттара оҕо ордук. 1969 сыллаахха кулууп дириэктэринэн Таатта Баайаҕатыттан көһөн кэлбит Феврония Егоровна Луковцева үлэлээбитэ. Кини Наахара ыччаттара эстэпиэтэҕэ олус көхтөөхтүк кытталларын, ону тэҥэ талааннаахтарын бэлиэтиир. Нэһилиэккэ ыытыллар тэрээһиннэри ыытарга оскуола учууталлара күүс-көмө буолалларын махтана ахтар. Ол сылларга сүрүн ырыаһыттарынан Марфа, Настя Колесовалар, Владимир Луковцев, Родион Платонов этилэр. Культура уонна успуорт эстэпиэтэтэ тыа сирин олохтоохторугар сэргэхсийиини аҕалбыта. Бу кырдьык, дьону түмэр күүс, кэскиллээх хайысха диэн бэлиэтиир культура бэтэрээнэ Феврония Егоровна Луковцева. Тамара Романовна Афанасьева Наахараҕа культура киинигэр үлэлиир кэмигэр фольклорнай ансаамбыллар күүскэ үлэлээбиттэрэ. Ол курдук Былатын Ойуунускай Туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куолоҥхотун ситиһиилээхтик туруорбута культура уонна успуорт эстэпиэтэтин лауреата буолан, республикатааҕы фольклорнай фестивальга ситиһиилээхтик кыттыбыттара. Бу олоҥхоҕо Туйаарыма Куоруолун олохтоох балыыһа хаһаайыстыбаннай чааһын сэбиэдиссэйэ Александра Петровна Егорова толорбута. Бу оруол Александра Петровна олоҕор арыллыыны, саҥа суолу тобулбута. Ол кэмтэн ыла Александра Петровна норуот эмчитэ буолан үүнэн-сайдан, билигин өрөспүүбүлүкэ бүтүннүү ытыктыыр, киэн туттар киһитэ буолла. Тамара Романовна олоҕун аргыһа Петр Марков Наахара кулуубугар үлэлии сылдьан 1984 сыллаахха Төлөн эр дьон ансаамбылын тэрийбитэ. Ансаамбыл эстафетаҕа мэлдьи саҥа, сонун ырыалар ыллаан лауреат, дипломант буолара. Олохторугар үтүө өйдөбүлү хаалларбыт култуура уонна успуорт эстафетатын туһунан ытыктабыллаах ветераннарбыт ахтыыларын сэҥээрэн истиэҕиҥ. Өссө Степанов райкомол сэкирэтээринэн үлэлии сылдьан, 1996 сыллаахха спорт уонна культура эстэпиэтэтин саҕалаабыт киһинэн буолар. Оччолорго биһи оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар буолан, онно кыттыбатахпыт. Биһи онуһу биэһэн тоҕус сыллаахха бүтэрэн баран, биэһэн тоҕус 61 сыллардаахха холкуоска дояркалыы сылдьан икки сыл эстэпиэтэҕэ кыттыбыппыт. Маҥнайгытынан 1960 сыллаахха Бүтэйдээххэ бара сылдьыбыппыт. Онно тимин үксүн маҥнайгы сылларга спорка кыттар этим. Хорга уонна ансаамбылга. Иккис сылга буоллаҕына Лоомтукаҕа барбыппыт. Онно то баран истэхпитинэ ол завучпут өлбүт похоронатыгар таарычча сылдьан аахсыбыт. Биһиги маҥнайгы сылларга дьоннорбут кэпсииллэринэн ити Агафья Уйбаанабыс биллэрэрэ эбитэ буолуо, кулуупка дириэктэрдээбитин өйдөөбөппүн. Өлүү чэ Федоровиһы, Николай Федоровиһы эрэ суруйаллар эбит. Онно өрүү бастакы миэстэни ылар этибит диэн кэпсииллэр. Кыттарга холкуос оччолорго үлэһитэ суох, Үлэһит илии тиийбэт кэмигэр ыччат барыта сэбиэтэ бардаҕына, хаамай ыарахан кэм үөскүүр этэ. Ол гынан баран нэһилиэнньэ наһаа өйүүр буолан, олох турунан туран көмөлөһөн. Интэлигиэнсийэ таххан хотоҥҥо ынах ыан, сүөһү көрөн, биһигини солбуйан туох даҕаны кыһалҕата суох ааһар этэ. Биһиги Оттон кэнники үлэһит буолан баран сыл аайы кыттабыт этэ. Онно аан маҥнайгы ити биһи холкуоска сылдьан кыттарбытыгар Николай Федорович Петров мелодия айан, онно мелодия ким Сүүрүк соноҕос диэни Петр Куприяновка ыллатан, Талахтан араҥас сэбирдэх диэн уонна ким эрэ диэн эрэ Гаврил Григорьевка ыллатан, өрүү кинилэр лауреат буолар этилэр. Оччолорго Акулина Егоровна оройуоҥҥа суох акробатка этэ. Уонна оттон хайаан даҕаны эстафета пьесаттан саҕаланар этэ. Пьесаттан быһа тардыы дуу, эбэтэр пьесаттан кыра пьеса. Онно саамай үчүгэй Оонньооччунан уонна тэрийээччинэн, бэлэмнээччинэн комсомольскай тэрилтэ сэкирэтээрэ, Правда холкуос комсомольскай тэрилтэ сэкирэтээрэ Роман Лебедев туох даҕаны олох ылынан туран, сирэйэ-хараҕа уларыйан туран пьесаҕа оонньуур этэ. Оннук дьоннор олох фанат буоланнар, аны нэһилиэнньэ наһаа өйүүр этэ. Биир кэмҥэ Владимир Ипатьевич учуутал кэлэ сылдьыбыта. Ол үҥкүүһүт этэ. Уолаттара дьэ уопсайынан эдэр ыччаттары үҥкүүгэ үөрэппитэ ахан. Онно бу уолаттартан олох үчүгэйдик үҥкүүлүүр буолбуттара. Вася Куприянов, Коля Куприянов, Кирилл Исаков, Аркадий Гаврильев, хай Михаил Платонов, Уонна Андрей Никитин буоланнар үҥкүүлүүллэр этэ, ордук Гуссуровскай үҥкүүлэрин өйдөөн хаалбыппын. Уонна оттон буойуннар үҥкүүлэрэ диэн уонна кыргыттарын кытта эмиэ арааны үҥкүүлэри үҥкүүлээн биир кэмҥэ үчүгэй баҕайытык үҥкүүлүүр буола сылдьыбыттара. Ордук. Итак, Афанасий Алексеевич ийэтэ Анна Ивановна диэн олох бэйэтэ артыыс курдук ыллыыр учуутал баара. Онон олох талааннаах дьон элбэх этэ Наахара. Оттон Агапия Иванович төһөлөөх үтүөнү оҥорбута элбэх буолла дии биһи Наахара. Саха сиригэр вообще бу улуустарынан туохтуур буоллахха биһиэхэ мэҥэлэри ордук санааччылар. Мэҥэҕэ культура эстафетата хас сыл аайы буолар. Быйыл ити 65 сылын юбилей юбилейа уже буолар эбит. Мин билбэккэ да хааллым. Уоннаттан бу тэрээһин баар буолан биһиттэн Ыччаттар ырыаҕа-тойукка үөрэнэн, эрчиллэн, сөбүлээн, тардыһыылара элбэх буолан биһиги ыччаттарбытыттан биһи дэриэбинэттэн артыыстар да элбэхтэр, культураҕа сыһыаннаах методистар, культура үлэһиттэр тэһиинэ элбэхтэр дии саныыбын. Уонна вообще дьон сайдыытыгар, дьон настроениетыгар, үлэҕэ-хамнаска культура эстафетата баар буолбута олус үчүгэй хайҕаллаах суол дии саныыбын. Спорт уонна культура эстафетатыгар биһиги норуодунай ансамбль тэрийбиппит. Биһиэхэ диэн аатырар этэ. Онно кырдьаҕастар элбэх буолааччылар. Ол хас да дэриэбинэҕэ концерт биэрбиппит. Онтон лауреат буолбуттара кинилэр. Онно народнай ырыалары, үҥкүүлэри тыаһатар этибит. Онно ансамблбытыгар буоллаҕына Лобжинская Клара Васильевна баар этэ, Никифорова Мария Егоровна баар этэ. Дьэ ити курдук үчүгэй оонньооччулар уонча киһи этибит. Мин 1964 сыллаахха оскуоланы бүтэрэн кэлэн Ватамала Яковлева илдьэн культурно-спорт эстафетатыгар. кытыннарбыттара. Онно хочоҕо киирэммит сборданан Төҥүлүгэ баран кэнсиэрдээбиппит, онно туохпут концертмейстербит диирбит дуу, Прокопьева Мария Тихоновна бэлэмнээбитэ. Кини бастакы тугу бүтэрэн, культпросвети бүтэрэн тахсан дирижер быһыытынан оттон туохтаатаҕа дии, биһигитин үөрэттэҕэ дии. Онно миигин ол кэнсиэргэ Хор таһаарыытыгар «Мир, нам нужен мир» диэн нууччалыы ырыаны үөрэтэн Фадеевтыын Фадеев диэн Төҥүлү киһитинээн таһаарбыппыт. Туох даҕаны оччолорго холкуос, правда холкуос этэ, кыттааччыта буолнай. Ону дьэ сыанаҕа таххаары туран Мариябыт олох дьэ боруоста хомунуҥ, үчүгэйдик туохтаан, эһигиттэн тутулуктаах кэнсиэр барара, эһи үчүгэйдик толордоххутуна кэнсиэр үчүгэйдик барыа, онон олох настройданын диэн дьэ этии бөҕөнү этэн киллэрбитэ, биир куттал бөҕө. Ол гынаммыт киирэммит дьэ бастакы нүөмэринэн хуорбут ыллаатыбыт, таһаарааччыбыт Данрааҥҥым эмиэ баас куоластаах хайдах эрэ, ону буоллаҕына Куттал доҕордо наһаа үчүгдүк толордубут хорбутун, онтон таххан баран Мариям дьэ кэлэн сыллаан уураан дьэ маладьыастар, олох үчүгэйдик толордубут диэн биэс сыананы ылбыппыт ол хуорбутугар. Онно кэнсиэрбитигэр академическай кэнсиэрдэнэри дуу туох баар жанрга барытыгар үҥкүүгэ эҥин кыттар этим, дуякка, триоҕа ыллыыр этим. Онно Кэнсиэрбит түөрт сылы биир тиһээтэй буолбута. Иннинэн үөрүү бөҕө дьонно махтал бөҕө буолбута Мария Тихоновна. Онтон туохтааммыт туохха барбыппыт Төҥүлүттэн. Онно грузовой массыынанан сылдьабын. Аны массыынаны олох тууйбаппын, инньэ гынаммын үөһэ туран эрэн айанныыбын, дьонтон тугу буларсан, тугу кэтэн. Оннук ол сыл кыттан бараммын Тиэлигэ тахсыбытым көһөн, онтон оҕолонон бараммын вообще даҕаны хоту барбыппыт Томпоҕо. Томпонон Өймөкөөнүнэн сылдьан бараммыт 85 сыллаахха көһөн кэлэммин, 85 сыллаахтан ылата дьэ быыстала суох сыл аайы эстэпиэтэҕэ кыттан, суолалаан иҥиннээн син бартынаан дипломант, лауреат буолан кыттан сылдьыбытым бу кырдьыахпар дылы. Кэнники ол кырдьан бараммын кыах суох курдук доруобуйа да кыайбат курдук буолар ардыгар оннуттан аны эдэр ыччаттар сылдьыахтарын наада диэн аны эдэр ыччаттар сылдьаллар. Онон хаһыс хаһыс эстэпиэтэҕэ хаһыс 65 сыллаах юбилейыгар кыттан бараммын уурайдым этэ дуу. Быһыыта бэйэм да өйдөөбөппүн. Оннук уонна дьэ наһаа үчүгэй уопсайынан онно түмсүүлээх буолаҕын культура эстэпиэтэтигэр бары бииргэ ким даҕаны уһаты-туора оннук туохтаммат. Үчүгэй баҕайытык спорка да кыттаҕын урут эдэр эрдэхпинэ волейболга эмиэ оонньуур этим онно спорка. Онон наһаа үчүгэй өйдөбүллээхпин эстэпиэтэ билигин кырдьан баран эмиэ сылдьыахпын баҕараҕын даҕаны да кыах суох курдук буолла. Уонна эстэпиэтэҕэ быыстапка эмиэ көрүллэр этэ. Онуттан туох баарбынан эмиэ тугу сатыырбынан быыстапкаҕа эмиэ кыттар этим. Аны иһин мин лауреат игин дипломант буолуталыыр этим. Ыччаттар, оҕолор туохтун кыттан үчүгэйдик нэһилиэктэрин аатын ааттатан үчүгэй баҕайытык үөрэн-көтөн эстэпиэтэҕэ кытталлара буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Ыччат билигин бары сүрүн күүс инники кэскиллэрбит кииннэр буоллахтара дии, салҕааччылар, кырдьаҕастары салҕааччылар. Мин 1975 сыллаахтан эстафетаҕа кыттабын. Эстафетаҕаттан бу 65 сааспын туоллахпар да күн бүгүҥҥээҥҥэ да кытта сылдьабын. Аан бастаан оттон эстафетаҕа кыттарбар эдэр оҕо этим, кыыс. Ол онно миэхэ бастакы оруолбун Маайа диэн оруол биэрбиттэрэ, үрдээх үчүгэй оруол. Онно ол ким Тамара Романовна диэн кулууп сэбиэдиссэйдээх этибит, онно кини аан бастаан дьэ ол миигин таба көрөн дьэ пьесаҕа, сценкэлэргэ оонньуурга кини бастаан үөрэппитэ. Онтон ыла наар бу сценкэнэн дьарыктанан диэбит курдук сценкэҕэ оонньуубун күн баччааҥҥа дылы. Оннуттан эдэр сылдьаммын ыллыыр этим, үҥкүүлүүр этим. Туох баарыттан бу кулууп тугугар эстэпиэтэтигэр туохха барытыгар кытта кыттар этим. Ол сылдьан оттон Таппыров Константин Константиновы, Иһээкэп Кирилл Васильевиһы, Роман Романович Ларионовы, Никаноров Николай Антоновиһы кытта элбэхтик алтыһан бииргэ сценкаҕа пьесаҕа оонньообуппут. Раиса Никентьевна, Татьяна Сафовна, Балбаара Семеновна буолан сүрдээх элбэхтик бэһиэлэйдик сценкаҕа оонньуур этибит, көхтөөх этибит. Драм, драм кружок диэн оттон буолар буолуоттан ол онно кыттаммыт да бары туох баартан концерттарга, эстафеталарга барытыгар кыттар этибит. Кинилэртэн мин элбэх элбэх уопуту ылбытым, ол бииргэ оонньуур дьоннорбуттан. Кинилэр оттон урукку-уруккаттан оонньуур сценкаҕа тахха үөрэхтээх дьон буоллахтара дии. Оҕордук оонньоон оттон эмисээни да ылар этим уоннаттан оннук гынаттан миигин такайан үөрэтэн оттон сценкаҕа тэбис-тэҥҥэ бэйэлэрин кытта оонньоон кэллэҕим дии. Оттон иккис оруолум Таҥара ыйааҕа диэн этэ. Эмиэ үрдээн тириэньэр былыргы киэҥкэ пьеса буолар онно оонньообутум. Ол кэнниттэн дьэ элбэх оҕолоох ийэ оруоллары инигин оонньоонуттан кэлбитим. Оттон бу кэнники эдэр дьон эдэр ыччаттары кытта тэбис-тэҥҥэ сылдьан эмиэ кинилэр туохтарыгар кыттыһан эмиэ сиэҥкэлэргэ киирэн оонньоон кэллим. Кинилэри кытта эдэр ыччаты кытта сылдьар эмиэ сүрдээх көхтөөх, үчүгэй. Оннуттан бу кэнники музыкальнай сиэҥкэлэр буолаталаабыттара. Ол онно эмиэ элбэхтик кыттан кэллим. Эдэр ыччаттары кытта күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы эмиэ тэбис-тэҥҥэ сылдьабын, оонньуубун диэбит оонньуубун. Оннуттан баҕа санаам диэн уопсайынан бу культура эйгэтиттэн эдэр ыччаттар тэйимэн, бэйэҕит манна кэлэн кулуупка кэлэн бэйэҕитин көрдөрө таарыйа оттон сүрдээх үчүгэйдик концердарга кыттын, эдэр ыччат өссө күүскэ бэйэҕитигэр тардын диэн баҕа санаалаахпын. Мин 1986 сыллаахха Өктөмнөөҕү культ организатор баянист идэтин ыламмын Чыамайыкытааҕы культура дьиэтигэр дириэктэринэн ананан тахсан үлэлээбитим. Онно үлэлии сылдьан да бу культура эстафетатыгар өрүү дьэ олох эрдэттэн бэлэмнэнэн, түмсэн, дьону тардан, Оннук үлэлээн оттон син эстафеталарга наһаа оттон инники соҕус сылдьар этибит Чамайгыга. Онтон ол кэнниттэн Бырамаҕа үлэлээбитим, Бырама кулуубар эмиэ дириэктэринэн үлэлээбитим. Ороссолуодаҕа үлэлээбитим дириэктэринэн. Онтон Наахараҕа кэлэммин, дойдубар кэлэммин АКБ диэн баар буолбута. Автокулууп, агитбригада, били туохтары кэрийэ сылдьан, отчуттары, фермалары кэрийэ сылдьан кэнсиэрдиир этибит. Онно Тамара Романовна АКБ заведующайынан анаммыта уонна миигин оттон суоппар киэнигэр үөрэнэрим буоллар, бэйэбит массыыналаах сылдьан Бу фермалары кэрийэн, отчуттары кэрийэн, баҕардыбыт да барар гына диэн массыына анаабыттара манна Наахара кулуубугар. Онно үөрэнэн баран ТБКБ-га хас да сыл үлэлээбитим, агитбригаданан сылдьар этибит. Онтон 2001 сыллаахха школаҕа, детсадка үлэҕэ киирбитим уонна школаҕа. Онно музыкальнай үлэһитинэн Онно үлэлии сылдьаммын оттон бу культурабыттан тэйбэккэ, бу кулууптарым үлэһиттэрин кытта бииргэ үлэлээн кэллим баччаҕаллы. Ол курдук бырааһынньыктар буоллуннар, концерттар буоллуннар, үгэс буолбут эстафетабытыгар барытыгар бу Наахараҕа баянист элбэх, баянистар түмсэммит, бу эстафетабытын бэлэмнэһэн Платонов Родион Григорьевич дириэктэрдии сылдьыбыта, баянист уонна Платонов Валерий Гаврильевич, Марков Петр Андреевич буоламмыт бары сүбэлэһэн, дьоммутун үллэстэн, ансаамбыллары үллэстэн оннук бэлэмнээн эстафетабытын бэлэмниир этибит. Үчүгэй баҕайы этэ. Уонна бу культура эстафетата баара наһаа үчүгэй, дьону түмэр. Дьон сэргэхсийэр, атын бииргэ баран иһин көһө сылдьар. Уонна биири этиэхпин баҕарабын бу кэнники сылга бу оскуола үлэлиирин быһыытынан оскуолаҕа олорон кытыннарбыттара наһаа үчүгэй дии саныыбын. Оҕолор эмиэ бэйэлэрин дойдуларын туһугар бэйэлэрин бу төрөөбүт дойдуларын чиэһин көмүскүүргэ эмиэ интэриэс үөскүүр дии санаатым. Ол курдук мин бу оскуолаҕа бэйэм ансаабылдаахпын, Дьэргэлгэн вокальнай ансаабыл диэн сылын аайыттан араас конкурстарга кыттан кэлбит оҕолор, республиканскай, международнай, ону наһаа инники оҕо сылдьар ансаабыл диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна бу эстэпиэтэҕэ биһигини кыттыһыннарбыттарыгар үөрэ санаабытым. Ол ансаабылым оҕолоро миэхэ төһүү күүс буоланнар, бу оскуола оҕолорун бүтүннүү түмэн, улахан хор оҥорон, куоластарга арааран, үчүгэй үчүгэй баҕайытык кыттыбыттара. Ити хор Мэҥэ Хаҥаласпыт гимнин уонна бу бэйэбит дойдубут Наахара туһунан ырыаны оҕолорго үөрэтэн манна эстафета кыттыбыппыт. Онно кыттыылбытыттан оҕолорум куһаҕан тугу сыанабылы ылбатахтара, үчүгэйинэн сыаналаммыттара. Ону оҕолорум да үөрэллэр. Уонна бу пандемия оҕолор инник баран испитэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ өссө. Ол ити биирдэ кытыннахпыт дии оҕолор хайаан барар. Ону дальше маннык оҕолор өссө инник киллэрэн иһэргит буолан наһаа үчүгэй буолуо этэ. Тугун тугу этиэхпиний? Киһи эргэхсийэр эстафета баарыгар дьон түмсэр, түмсүүлээх буолар. Оскуолаҕа оҕолор эмиэ түмсүүлээх буолаллар, бары кэлэн олох дьарыктаналлар этэ, оскуолга наһаа үчүгэй этэ. Культурабыт эстафетата дальше маннык сайдан, саҥа туохтары киллэрэн, дьону тардан, түмсэн, наһаа үчүгэйдик маннык баран иһэрэ, салҕанан баран иһэрэ мин санаабар наһаа үчүгэй. Ити күнүнэн эстафетаны кэпсиир буоллахха, мин 1964 сыллаахха бу Наахара клубугар үлэлии кэлбитим. Ол кэлэрбитин ол сылларгыттан эстафета оттуу күөстүү умайа олорор бириэмэтэ этэ. Бэйэ онно кэлэбитигэр Иэйии ансамбль тэриллибитэ, Төлөн ансамбль тэриллибитэ, НИА тэриллибитэ, народный инструментальный ансамбль, чабырҕахсыттар уонна испэктээкил драматическай театр курдук бэйэлэрэ тэрийбиттэрэ. Мин оттон ол Иэйии ансамблы тэрийбиппитигэр күүс-көмө буолбут баяҥҥа нотанан оонньоон Петр Марков, Валерий Гаврильевич ырыаларбытын тыаһатан биэрэр этэ уонна концерттарга Родион Григорьев оонньуур этэ, Родион Григорьевич. Ол эстафета бириэмэтигэр оттон ахта саныахпын баҕарабын ансамблга өрүү күүс-көмө буолбут бэйэ куоластарбын Ларионова Клараны, Назарова Оксананы, солбуллубат үһүс куолас Барашкова Раяны, Мелания Федоровнаны. Уонна биһиэхэ студент оҕолор кэлэн кыттыһаллар этэ, манна ахтыахпын баҕарабын Давыдова Анютаны, Кычкина Саргылаананы, Платонова Марияны, Харитонов Павел диэн баар этэ, Витя, Аргунов Коля бу уолаттар эмиэ бэйэлэрэ туспа ансамбль тэрийэн үҥкүүлүүллэр да этэ, ыллыыллар да этэ. Кириллин Святослав Анатольевич, Кириллина Саргылана Пиваровна, Кремясов Андрей Андреевич, Никаноров Егор Аркадьевич курдук эдэр оҕолор наһаа үчүгэйдик кытталлар этэ, көхтөөхтүк. Ыччат лидердэринэн үлэлээбит Петров Василий, Купрянов Николай, Платонов Саша уонна манна ахтыахпын баҕарабын күүс-көмө буолбут олох бу ыарыынан Хааччахтаныы хааччахтаныы буолуор дылы киирэн циркэттэн туох баар таҥаспытын, саппытын барытын, уоппутун-күөспүтүн микрофоммутугар тиийэ барытын уларсан, барытын тэбис-тэҥҥэ бииргэ үлэлээһин, кинилэр эмиэ эстафетаҕа, лаамтыкаҕа тахсан Биир бириэмэҕэ Наахараттан тахсыбыт дойдутуттан тахсыбыт талааннар диэн девизтээх буолбутугар онно артыыстарбыт бары тахсан кыттыбыттара. Наһаа үчүгэй концеры көрдөрбүппүт. Манна буолла циркаларбартан махтанабын Марфа Петровна Сергей Васильевич Расторгуевтарга, Анастасия Петровнаҕа, Екатерина Петровнаҕа кинилэр олох эстафета буолла да бэйэлэрэ биһигиннээр ордук ыалдьан да хайдах ханнык даже нүөмэргэ тиийэ, ханнык көстүүмҥэ тиийэ барытыгар тэбис-тэҥҥэ задник биэрэн туох баара барытын уларсан эйэ дэмнээхтик үлэлии сылдьабыт күн бүгүнүгэр дылы. Культура уонна спорт эстафетатыгар мин аан бастаан маҥнайгы кылааска үөрэнэ сылдьаммын мас булгунньахха Мэлдьэхси нэһилиэгэр кыттан турабын. Онно мин кып-кыракый оҕо этим уонна нууччалыы хоһоон аахтарбыттара «Пионерский галстук» диэн. Онтон ыла дьэ хайдах эрэ бу культура эстафетата диэн баарын хаҕылдыы ол кэмҥэ билбитим эбитэ дуу, билбэтэҕим эбитэ дуу, оттон аан бастаан оннук кыттыбыппын өйдүүбүн. Онтон кэлин үлэһит буолан бараммын 1972 сыллаахха Наахара орто оскуолатыгар учууталынан ананан кэлбитим. Онно биһигини Феврония Егоровна Луковцева олох илиитин иһигэр түһэрэн ылан эдэр учууталлары барбытын араас тэрээһиннэргэ барыларыгар кытыннаран киирэн барбыта. Миин бастакы концертан саҕалаан конференция оҥорбута уонна хоһоон аахтарбыта. Онтон ылыттан наар культура советыгар кыттар буолбутум. Бу күннэргэ ааҕан көрбүтүм 33-тэ кыттыбыта эбиппин культура эстафетатыгар. Онно да ханнык көрүҥнэргэ кыттыбыккыный диир эбит буоллахха дии, эппитим курдук конференциялыыр этим, сценарийдары суруйарым уонна бэйэм суруйбут хоһооннорбун ааҕарым уонна атын автордар хоһооннорун эмиэ ааҕар этим. Ону таһынан хорга ыллыырым. Биирдэ Төҥүлүгэ буолбут эстафетаҕа хор таһааттаран тураллар. Оччолорго Батюшкин Николай Николаевич диэн музыкант баар этэ хочоҕо. Онтон Сергей Петрович Попов баянистыырын саҕана биһиги эдэр учуутал кыргыттар уонна совхоз даҕаны ыччаттарыттан дьэ 12 гин буоламмыт ансамбльлаах этибит. Ол ансамбльга биһиги эмиэ сахалыы үчүгэй баайыралары үөрэтэр этэ Сергей Петрович, ону ыллыыр этибит. Өссө биирдэ нууччалыы ырыаны эмиэ ыллаан турардаахпыт. Онтон кэлин буоллаҕына туохха кыттыбытым Биһиги буолан ыллаатыбыт этэ дуу, биллибэт саллаат уҥуоҕар диэн ыллаабыппыт уонна куолаан хоһоону толорууга эмиэ кыттыбытым. Сити курдук иһин кыралаан араас жанрдарга кыттан турабын. Таһаамай элбэхтик хоһоон аахпытым. Кэлкэлин ити суруйар буолан бараммын авторскай хоһооннору элбэхтик ааҕар этим. Уонтан тахсата лауреат уонна дипломант буолбутум. Уопсанан бу культура эстафетата диэн баара сүрдээх үчүгэй. Манна нэһилиэктэр, нэһилиэктэри кэрийэннэр үчүгэй баайдык эдэр ыччаттар доҕордоһоллор уонна чөл олоҕу пропагандалааһын биир көрүҥэ буолар диэн Уонна уопсанан бу нэһилиэктэргэ спорт сайдарыгар Уонна бу уус-уран самодеятельность сайдарыгар культура эстафетата үрдэ улахан суолталаах. Ол иһин мин баҕарабын бу культура эстафетата хаһан даҕаны уостубакка Фестивалга кыттыытынан эттэххэ 1975 сыллаах аан биэрдик кэлэн бараммын аҕалаабытым фестивалга кыттан. Уонна онно постоянно үҥкүүгэ сылдьыбытым. Бэйэм бэйэм хаастыылаахтарым Куприянов Коля Эһээкэп Кириил бааллара уонна туохха фестивалга буоллаҕына хомуска кыттыбытым, тойукка кыттыбытым, аны Төлөн ансаамбылга эмиэ ыллыы киирбитим. Уопсайынан фестивалга бары кыттыга кыттарым. Аны онно күрэхтэһиилээх күрэхтэһии эмиэ кыттар этим теннискэ. Оччолорго фестивальга кыттарбыт тиэхиньикэ диэн биһиэхэ основном биээн үс портовой массыына онно ол үрдүө тиэллэн барар этибит туох да хабыылаахпыт маат быраҕан биэрэллэр онно бары кутуллан олорон араана сирдэринэн туох Амма тиийэ барар этибит Чагырга тиийэ мантан олох бортовойга онно Чыамайкынаан Тиэлигинэн Эмиһинэн дьуу сирдэрбит элбэх Бэтэрээҥҥэ барытын кэрийэр этибит. Онно олох тымныйбыт томмокко иһин айанныыр этибит оччолорго. Оннук. Уонна бу оло хойукка дылы алтуомун ааһан бараммын эмиэ үҥкүүгэ эмиэ кыттыбытым. Билигин билигин да буолар түбэлтэтигэр төһө кыаҕым баарынан кыттарым фестивалга. Культура эстафетатын биир сүрүн көрүҥүнэн уран тарбахтаахтар оҥоһуктарын көрүү буолар. Биһиги нэһилиэкпитигэр быыстапка хайысхатын нэһилиэк иһинэн үлэлиир оһуор түһүлгэтэ иистэнньэҥнэр түмсүүлэрэ сүрүннүүр салайааччы Луковцева Февралина Николаевна. Мин олохтоох орто оскуолаҕа 26 сылбын технология учууталынан үлэлиибин. Сылын аайы ыытыллар культура уонна спорт эстафетатыгар кыттабын. Бастаан баайар этим, онтон кэнники иистэнэр буолбутум уонна саҥаттан саҥа үлэлэри үөрэтэн, сиэлинэн өрүүгэ, туоһунан тигиигэ, оҕуруонан оҥоһуктарга уонна вышивкаҕа үөрэнэммин, выставкаҕа ол үлэлэрбинэн кыттыбытым. Биһиги да бу оһуор түһүлгэтэ диэн иистэнньэҥнэр түмсүүлэрин салайааччыта Луковцева Февралина Николаевна аан бастаан кини саҕалаабыта. Онуттан иистэнэн баҕалаах дьоннорбутун мунньаммыт. Биһиги бу сылын аайы ыытыллар эстафета выставкатыгар үлэлэрбитин оҥорон уурабыт. Ол курдук биһиги элбэх оҥоһуктарбыт лауреат уонна дипломант аатын сүкпүттэрэ. Ону таһынан онлайн ыытыллар доҕордоһуу саламата, сахалыы ноолоох соҥҥо кыттыбыппыт. 2016 сыллаахха Иккис Наахара нэһилиэгэ 380 сааһыгар культура уонна спорт эстафетата 60 сылыгар анаан Ис удьуор ситимэ диэн бу маннык альбом бэчээттэнэн тахсыбыта. Маннаттан бу Наахараҕа олорор иистэнньэҥнэр үлэлэрэ уонна ахтыылара бэчээттэнэн тахсыбыта. Сүрдээх үчүгэй альбом буолбута. Ону таһынан Баайаҕа нэһилиэгэр тутуллубут Моҕол ураһаҕа биһиги эмиэ уонча оҥоһукпутун ыыппыппыт. Ол иннинэ биһиги Харитоновнаны кытта Уус Алдаҥҥа бараммыт семинарга сылдьыбыппыт. Онно онно бараммыт оттон элбэҕи билбиппит уонна дьоммутугар кэлэммит үөрэтэммит биһиги аан бастаан ыаҕайа тиктибиппит бары. Ол ыаҕайаларбытын биир күн ыһыахтыыр сиргэ презентация ыыппыппыт. Оттон онон бу туохха биһиги иистэнньэҥнэр туохтарыгар түмсүүлэригэр биирдии туохха эппиэтинэстээх халайааччылардаахпыт. Онон оттон оннук үлэбитин үллэстэммит оннук оҥоробут. Культура эстафетатыгар биһи бу быыстапкаҕа постоянно кыттабыт. Манна бу хочоҕо олоруохпутуттан. Ол быыстапкаҕа холобура мин кырдьаҕастарбын ахтан ааһыахпын баҕарабын. Наһаа активнай, сүрдээх үчүгэй иистэнньэҥ кырдьаҕастардаах этибит. Ол курдук Никанорова Тамара Егоровна, Никифорова Лена Васильевна, Федотова Мария Семеновна, Ермолаева Дария Яковлевна курдук алдьархай активнай иистэнньэҥнэр бааллар этэ. Кинилэр сүрдээх элбэх быыстапкаларга күүс-көмө буолбуттара, лауреат, дипломант буолуталаабыттара. Онтон кэлин бу эдэрдэр бу түмсүү оҥоһуллуоҕуттан эдэр иистэнньэҥнэр син элбээтилэр. Ол курдук Бу Оһуор түһүлгэтэ түмсүү Северина Николаевна тэрийиэҕиттэн үс маастар баар буоллубут. Холобура, улуус киэнэ Платонова Октябрина Семеновна, Никифорова Мария Егоровна уонна мин. Бу эстэпиэтэҕэ кыттыы сүрдээх эппиэтинэстээх уонна нэһилиэк туһа диэҥҥин ис дууһаҕыттан кытта ис дууһабытыттан кыттабыт. Холобур, бу көрөргүт курдук иистэнэ олороллор. Бу 66 эстэпиэтэҕэ оҥоһуллар туохтар паннолар маннык гынан баран тигиллэн баран холбонуохтаахтар. Оччоҕуна биир улахан үлэ тахсыахтаах. Маннык көбүөр буолар. Маннык үлэни сүрдээҕин ирдииллэр. Ону тугу кыргыттар сүрдээх үчүгэйдик иистэнэллэр, бары тарбахтарыгар талааннаахтар. Оттон бэйэм мин туос тугун салайабыт. Онно буоллаҕына аан бастаан ити уонтан тахса буолан ыаҕайа тиктибиппит, 14 этибит. Ол 14 сорохтор биирдии, сорохтор иккилии, ким үс ыаҕайаны успейдаан тиктибиттэрэ ол сайын устата. Уонна онтон салгыы ити Моҕол ураһа тутуутугар иһин бэйэбит кылааппытын эмиэ киллэрсибиппит. Онно аҕыс устууканы таспа туос ойуутун оҥорон биэрбиппит. Эстафетата сыл аайы сайдан иһэр. Быыстапка өттүнэн биһи баран атын дойдулар быыстапкаларын эмиэ көрөбүт. Якутия мастеровая диэҥҥэ кыттабыт. Бэйэбит улууспут киэнигэр Мэҥэ Уус диэн быыстапка Мэҥэ Уус күнүгэр буолар. Ол онно эмиэ сыл аайы актыыбынайдык кыттабыт, иистэнньэннэрбит. Онон бу культура эстафетата уопсайынан олох салгыы баран иһэригэр баҕарабыт. Манна олохтоох Нэһилиэнньэ сүрдээх актыыбынайдык кыттар, тэрилтэнэн барыларыгар тус-туһунан хадаанньа бэриллэн чыыстабар үлэлии сылдьаллар, эстэпиэтэҕэ көхтөөхтүк кыттабыт диэххэ быыстапкаҕа. Мин ветераннар сэбиэттэрин председателинэн талыллыахпыттан ылата быйыл сэттис сылбын үлэлиибин. Ол тухары ветераннар куруук бу культура эстафетатыгар олох көхтөөхтүк кытталлар. Онно элбэх бэтэрээннэр төһө да кырдьаҕастарбыт диэбэттэр, аҕа уонтан таххабыт саастаах бэтэрээннэрбит кытта кытталлар. Ол курдук ахтан ааһыахпын баҕарабын манна Федоров Петр Михайлович сүрдээх эстафетаҕа, быыстапкаҕа элбэх оҥоһуктарын оҥорон кыттыбыта. Федорова Елена Николаевна бу ииһин эмиэ кини иистэрэ элбэх эстафеталарга лауреат, дипломант буолбуттара. Ол курдук биһиэхэ кыттыбыта Аргунов Николай Николаевич, бу кини мас ууһа этэ, эмиэ бу ол онон маастар буолбута. Никаноров Иван Павлович эмиэ сыл аайы кыттар этэ, кини сыл аайы араас оҥоһуктары оҥорон кыттар, уруһуйугар кытта тиийэ кыттар этэ. Бу Иван Павлович сүрдээх активнай позициялаах биһиги кырдьаҕаспыт, аҕыс уонуттан таххабыт ветеран. Луковцева Федора Николаевна эмиэ бу дьэ бу биһиги быыстапкабытын, бу ииспитин баһылаан-көһүлээн кини наар барытын оҥорон биэрэн маннык оҥоруоххайын диэн эскизтээн онон бары үлэлии олоробут. Уонна элбэх выставкаларга кыттыбыта Божедонова Мария Григорьевна кини кэргэнинээн Ермолаев Иннокентий Яковлевичтыын эмиэ сүрдээх иккиэн талааннаахтар, уруһуйдууллар даҕаны, иистэнэллэр даҕаны. Бу Иннокентий Яковлевич сүрдээх үчүгэйдик уһанар, тимир тимиринэн даҕаны, маһынан даҕаны. Онон эмиэ элбэх кинилэр оҥоһуктара быыстапкаҕа турбута. Уонна Никифорова Мария Егоровна эмиэ кини манна баарына Онно билигин даҕаны кытта олорор биһиэхэ Никанорова Тамара Егоровна бу эмиэ кырдьаҕас кини сүрдээҕин бу түүлээҕинэн таҥаһынан алдьархай тигэр ол быыстапкаҕа эмиэ элбэх үлэлэрин оҥорон туруортаабыта. Харитонова Фекла Исааковна бу сүрдээҕин кини ол иннинээҕи туохтара вышивкалара элбэх туохха выставкаҕа туран бу дьон тугун биһирэбилин ылбыта. Оннуттан Корнилова Светлана Николаевна билигин даҕаны биһини халайан-дьаһайан илдьэ сылдьар. Кини үчүгэйдик бу сиэл өттүгэр үлэлиир. Оннуттан сыл аайы бииртэн биир саҥа туохтары ыҥыран үөрэтэр. Ол үөрэтэн уонна быыстапкаҕа эмиэ туох оҥоробут, арааһынай оҥоһуктары оҥоробут. Сөрүөҕэ тиийэ хайдах сиэлинэн туттары кини кэпсээн-ипсээн биһиэхэ оттон манна барытын сүбэлиир-амалыыр. Григорьева Елена Ивановна эмиэ сиэлинэн сүрдээҕин үлэлиир этэ. Кини быыстапкаҕа эмиэ манна тэбис-тэҥҥэ сылдьыһан, кыттыһан сүбэ-ама буолар этэ. Федотова Мария Семеновна бүгүн кырдьаҕас киһи, кини эмиэ бу кини туохтара Илиитигэр талаан. Илиитигэр талааннаах. Кини олбохторо ииннэрэ элбэхтик выставкаҕа туппуттара уонна вышивката. Федотова Мария Семеновна ол курдук кини төһө да кырыйдар син биир бэйэтин нэһилиэнньэтигэр сүрдээх бэриниилээхтик кыттар этэ. Никифорова Елена Васильевна эмиэ кини элбэх чапараактара оҥоһуллан выставкаҕа кыттыбыттара. Ермолаева Дария Яковлевна уонна мас ууһа биһиэхэ билигин сүрдээх үчүгэйдик талааннаах маастардаахпыт Аргунов Виктор Иннокентьевич. Ити курдук оттон уонна бу выставка аҕыланыаҕыттан диэбит курдук уонна хас выставка аайы бу тэрээһинигэр кыттар биһиэхэ Григорьева Мария Николаевна, Анастасия Харитоновна хас выставка буолла даҕаны онно кинилэр сүрдээҕин комиссияҕа киирэннэр үлэлээн-хамнаан выставканы үчүгэйдик тэрийэн туруораллар. Никанорова Варвара Дмитриевна эмиэ бу сүрдээх иистэнньэн, араас үчүгэй туох сахалыы соннору тигэр. Никифорова Осипова Елизавета Еремеевна эмиэ бу аҕыс уонун туолбут кырдьаҕастар буоллар билиннэ биһиэхэ бу иис тугар билигин даҕаны сылдьар. Онон ити курдук ааттатаахха биһи бэтэрээннэрбит сүрдээҕин бэйэлэрин нэһилиэктэрин иннигэр ыалдьаллар. Оннуттан быыстапкаҕа культура эстэпиэтэлэр туох баар бэйэлэрин баҕаларынан туох баар сатанарынан кыттан билиҥҥээҥҥэ дылы үлэлииллэр-хамныыллар. Культура уонна спорт эстафетатын иккис көрүҥэр спортивнай күрэхтэһии киирэр. Нэһилиэктэр спорт араас көрүҥэр күөн көрсөн күрэс былдьаһаллар. Кыайыы өрөгөйүн аҕалыам хамаанда туһугар, нэһилиэк туһугар диэн хас биирдии спортсмен дьулуһар дьулуура, сыала-соруга буолар. Культура эстебитэ Мэҥэ Хаҥаласка республикаҕа аан бастакынан саҕалаабыттара. Кини мин чуолкай өйдөөбөппүн биээн алта сыллаахтан саҕаламмыта. Онно күрэхтэһии буолта буолар этэ. Анаан аатахха культуристиэти буолар эбит. Хаһан да көрбөтөх дьоннорбут кэлэннэр концерт көрдөрөн, мас тардыһан, тустан бараллара көрүрдээн тирэни буолар этэ. Анаан аатахха ити Амма болугурдара кэлэннэр күрэхтэспиттэригэр мин көрөммүн дьиҥинэн онтон дьэ тустуохпун ону-маны гыныахпын баҕарталаабытым диир курдук буолан тахсар бүтүүтэ. Дуобаптыыллар, канаат тардыаллар дьахын тирэни буолар этэ. Ону көрөммүн мин дьэ эмиэ улааттахпына дьэ бу күрэхтэһиигэ кыттыам дуу диэн санаа санаалар киирбиттэрэ. Онтон дьэ бэйэм арыый улаатан бараммын алтан этэ ыллаахха оскуола оҕото буоламмын буолабын ону сэбиэдэ кыттыбатаҕым. Оройуоҥҥа киирэн улахан дьоннорго бастаабытым эһиилигэр 6 сыллаах уон аҕыстаах уол диэн аан бастаан культурист кыттыбыппыт. Онно дьэ пааскайдар кэлбиттэрэ, пааскайдар кэлэннэр дьэ күрэхтээннэр тустууктар биир тустууга улаханнык кыайтаран барбыттар биһиэхэ. Ону билиҥҥээҕи лахталлар, хайдах кыайтарбыттар. Онтон Армияттан кэлээт сразу эмиэ ГУТО диэн баар этэ. ГУТОҕа кыттаҕын. Ол быыһыгар хапсаҕай баар, ол быыһыгар вольный борьба эмиэ баар этэ. Онно үксүн чэ хотор хаамыы бөчүгүн дьон министри буллум диэн. Ол курдук холобура мин бэйэм өйдүүрбүнэн культура института кыттыбытым тухары. Бэйэм спорпар дуобатыгын аахпатахха хапсаайга да кайтарбатаҕым, тустууга да уонна барбааммын кайтарбатаҕым. ГТО-ҕа бэйэм землякпар тохтуур киһитигэр Ермолаев Иван Ипановичка хотторбутум. Уонна тустууга биллиилээх тренер Кожуров үөрэҕин бүтэрэн кэлээдэртэ. Онно эмиэ хотторон турардаахпын. Уонна күүс ГТО төгүрүнү барытыгар кыайыылар кыайыылар этэ. Онтон арыый кырдьаммын спортан арыый кырдьаммын мөлтөөммүн диэбиккэ дылы дуобакка барбытым. Дуобаттааммын олох эмиэ элбэхтик туохтаатым. Наахара тиийэн көмүскээбитим. Ол курдук бэстилиэнэйбин үс сыл аата этэ. Дьүөлэ кэлбиттэригэр Элантугалар кэлбиттэр онно эмиэ оонньообут. Ол аата где-то сэттэ уонча оонньоотоҕум дии. Оттон тустуу туһунан этэр буоллахха, 66 ааспар тиийэммин эккэртиэн эккиртэн республика чемпионнаабытым. Ону өссө үгүс дьоннор манна наахараҕа билбэттэр буолуо. Ол курдук хапсаҕай ыһыа диэн 400-тэн тахса киһилээх улахан күрэхтэһии буолбута. Уус Алдан тумулугар онно Наахараттан соҕотоон бараммын кыттаммын 65 киилэҕэ 66 аастартан үөһэ аастаахтарга чемпионнаан турардаах. Ити барыта мин барыта ол культура сэбиэтигэр кытта сибээстиибин. Тоҕо диэтэххэ ол культура сэбиэ кыттаарыбын дуобаттыы сүүрүө мас ардыһа эдэр киһи син биир тустуубун даҕаны аахтар буоллаҕым дии. Эмиэ туохтаабаккам инник туохтаахпын. Инньэ культура сэбиэтэ миэхэ элбэҕи биэрбитэ. Дьоҥҥо даҕаны биэрэ турар. Холобура, итиннэ культура сэбиэтэ буолбут буолан итинник 66 ааспар дылы тустуом оҕо диэн. Таах уонна дьэ эдэр оҕолор наҕараат диэн түһэн биэримэҥ. Урук биһи эрдэхпинэ элбэхтик кыайбыт-хоппут дьоннорбут. Ол курдук Пааскай дэриэбинэтин Төхтүрү Ийэни бартын кээрдибит Татьяна Яковлевна диэн манна сопхуос саҕана Татьяна Яковлевна салайан дьаһайан диэбиккэ дылы волейболга иҥэбит тэбистэҥ киирсэр этибит. Онтон кэнники ханна эрэ арый мөлтөөтүбүт дуу диэх саныыбын. Ол курдук холобура Дуоппутугар даҕаны аһаҕалаппытыгар даҕаны улаханнык биһи кими да улаханнык баайа туппуппут туппаппыт тэннэстэхпитинэ туохтаатахпына оннооҕор иллэ түүйэлэргэ хотторбут түбэлтэлэрбит эмиэ бааллар. Айаҕа лаҥыллаттан биһи киһи биһээкэ баарына олох онтон эппэт этэ куолаап куола буолан барбыт. Урут канаатардыыта бааһаамай интэриэһинэй күрэхтэһии буолар этэ. Онно мин өйбөр хаамар хатаммыта диэн, культура өттүбүтэ хаамар хатаммыта диэн Наахара нэһилиэгин кытта Амматтан оччолорго Заречье үрүөн этибит. Инньэ гынан эмиэ Аммалары кытыннараннар кимнээх кэлэн Болугурдар кэлэн кытта барбыттар. Онно канаатардыытыгар Наахара бухатыырдара Нэһилиэктэринэн буолар быһыылаах этэ. Бырамалар тиэлигинэн бары кэлэллэр дьэ. Онно дьэ күүстээх охто Попов Дьөгүөр Прокопьевич Бурматтан күүстээх Дьөгүөссэ Янакин диэн нуучча баар этэ, Сентиэтэн таххалаах нуучча. Марков Андрей Афанасьевич республика биллэр штангист уонна Шестаков Петр диэн баар этэ, ветеринар бырама киһитэ. Буону Уйбаан Тиэлигиттэн буоланнар дьэ мас таканаатардыаннар дьэ кыайбыттара. Уонна культура үксүн кыайаллар этэ. Ити командаҕа кыайтарбытым харах көрбөтөҕүм. 2000 сылтан фестиваль талааннаах ыччаты сырдатар инниттэн сүрүн болҕомтону ыччат кыттыытыгар анаабыта. Биһиги нэһилиэкпитигэр талааннаах ыччат үгүс. Республикаҕа улууска ыытыллар конкурстар лауреаттара Варя Никанорова, Лидия Гаврильева, Уран тыл умсулҕана уус-уран ааҕааччылар бөлөхтөрө, драм-коллектив, салайааччы Наталья Никанорова, автор, мелодист Николай Куприянов, Дьүөгэлэр вокальнай ансамбль, салайааччы Туяра Куприянова, хомусчуттар ансамбллара, салайааччы Туяра Попова, культура уонна спорт эстафетатын биир чаҕылхай кыттааччылара буолаллар. Билигин биһиги нэһилиэкпит ааспыт өттө умнуллубатах баай ис хоһоонноох, дириҥ силистээх, сиппит-хоппут сайдыылаах уус-уран самодеятельностаах диэн бигэтик этэбит. Маныаха культура эстафетата биллэр-көстөр оруолу ылбыта. Ол эбэтэр биһигини сайдыыга, кэрэҕэ сирдиир сырдык сулуспут буолар. Биһиги нэһилиэктэн элбэх дьон культура эстафетатыттан кынат анньынан үүнэн үрдээн тахсыбыттара. Ол да иһин мин дойдум талаан биһигэ диэн киэн тутта, астына кинилэри ааттыыбыт. Международнай категориялаах народ эмчитэ, медицина магистра, Саха Республикатын Кыһыл көмүс кинигэтигэр киирбит меценат Егорова Александра Петровна. Сахалартан кэпсэтии жанрыгар бастакы артыыс Федоров Агафий Иванович. Сахалартан биир бастакынан кылыһахтаах ырыаны тас дойдуга таһааран доллоһута туойбут Россия үтүөлээх Саха Республикатын народнай артыыската Колесова Расторгуева Марфа Петровна. Сахалартан бастакы салгын гимнаһа Саха Республикатын культуратын туйгуна Куприанов Владимир Васильевич. Сылтан сыл аайы культура эстафетата жанр өттүнэн кэҥээн, сайыннар сайдан иһэр. Саҥа талааннары, айар үлэҕэ дьоҕурдаахтары арыйан, кинилэр салгыы сайдалларыгар көҕүлүүр. Ол курдук эстафета кэскиллээх, сарсыҥҥылаах, сырдыкка, үрдүккэ, кэрэҕэ сирдиир аналлаах. Фестиваль эдэр саас ырыата эймэнэр эгэлгэ тойуга. Фестиваль эн мэлдьи эдэргин, эн хаһан да өлбөт тыыннааххын.